hello, hello. Hi, Kathy. Hi, Karen. Oh, hello. Hi. Hi. Where are you, Karen? I am in Lawrence, Kansas. Oh, are you West Kansas City. Yeah. I know your name, and I don't know if we've ever met, but No, yeah, you look familiar. So, but I studied with Chris Lidval down in Houston and went to her training, and she brought in lots of people, Martha Hanson and Mead Andrews and all sorts of great, wonderful instructors. So hello, maybe we met there. No, no, nowhere. And then Kathy and I know each other quite well. And Jenny Thurtle, where are you? Yes, I'm in Melbourne, Australia. Right now? So it's what? Right now, it's 10 o'clock in the morning. Nice, reasonable time. Absolutely. Yes. I'll keep looking to you for fresh energy. What time is it where you are? Well, it's almost 7 at night. Okay. Yeah. So we have Australia, Japan, and Korea are possible participants. Very few Europeans. Hi, Tony. Nice to see you. And some amazing painting. Hello. Where are you, Sun Young? Hi, I'm in Korea. You are in Korea. Yeah. What time is it there? It's 8 in the morning. Yeah, same as Japan. Yes. Crazy. Well, we're just waiting to welcome people in, and I'll start probably a minute after the hour. Hi, Jewel. And Shannon Lee Jones, where are you? This is a test. Can you turn it on and turn it off? Yeah, right. Hi. Yes, I'm in Boston. Oh, excellent. And Peggy, nice to see you. Where are you? Good to see you in Spokane, Washington. So people may arrive late, and that's okay with me. They'll catch on. And we'll just fill that first few minutes with introductions and explanations as people pop in. Hello, welcome. I think I've seen most of you at some session or meetings. It's amazing. It's an amazing, amazing thing we're doing. Just exciting. And we have so many people to thank to make it possible. Hi, Carol. Thank you. Who is this? Can't hear you. This is Keiko in Kyoto. Hello. Hi, everybody. Welcome. 皆さんようこそ。So we still have a few people filter in from the waiting room. And I'm going to have
Kanai begin to translate already. You're going to hear her. If you're not a Japanese speaker, you will hear her fully. This is my favorite way to be translated. 今回日本語チャンネル使わずにメインルームの中で英語、日本語が聞こえてくるので、英語のスピーカーの人たちにも通訳が同時に流れます。通常のやり方です。サラの要望で。So I'm going to hand this over, the beginning over to, I guess we start with you, Riley. Is there anything you need to say? Yeah, I just want to welcome everybody to this workshop, Self-Agency and Charging Up with Sarah Barker. And I'm actually going to hand it off to Darcy, who's going to give Sarah's introduction. 皆さん、サラ・バーカーのワークショップにようこそお越しくださいました。ダルシーに今から、ご紹介をお願いいたします。Hello and welcome everyone. 皆さんようこそ。I have the honor to introduce a mentor of mine, Sarah Barker. サラ・バーカーをご紹介いたします。Sarah Barker is a professor emerita at University of South Carolina. サラ・バーカーはサウスカロライナ大学の名誉教授です。In 1974, she became a theater movement specialist. 1974年に、サラは演劇運動のスペシャリスト、演劇の、ムーブメントのスペシャリストになって、And she has directed 2 graduate programs for actors and developed a system of psychophysical approaches to acting and other performing arts. 2つの大学院向けのプログラム、俳優のためのプログラムを、作り指導して演技とかそれから、心理学的なパフォーマンスへのアプローチのシステムを開発しました。Sarah has been an Alexander Technique teacher since 1975. サラは、1975年からアレクサンダー教師をしています。She has studied more than 40 somatic systems for unlocking the freedom and ability that comes with mind-body unity. サラは40以上のソマティックな全身の、体のシステムを研究してきて、それは心と体の統合のために、自由になって能力を解き放つというメソッドをやってきています。She has several ways to help everyone support their own study in movement and well-being. サラは自分の動き、それから自分のウェルビーイングのために自分自身でサポートできる方法があるということを信じています。These include her book, The Alexander Technique, her practice video, Moving with Ease, and her new app, AliUp. でそれらのことは彼女の本、アレクサンダーテクニックという本、それから、エクササイズのビデオ、それから Moving with Ease に書かれていた、それから新しいアプリである AliUp というのも存在しています。Now Sarah integrates all of her expertise in teaching the Alexander Technique. で現在、サラは、それらの専門知識をすべて統合してアレクサンダーテクニックを教えるために使っています。She has created tools that help people to live and work easily with more confidence and intention to accomplish their dreams. それによって、人がより自信を持って夢を叶えるという意図を持って楽に生活をする、働くということに役立つツールが作り上げられました。I personally have had the honor of working with Sarah over the last 2 years, especially the last 6 months. 私個人的にはこの2年間サラとワークをしてきて、特にこの6ヶ月間。As a singer, she has helped me to discover more depth and ease in the characters I portray and myself on stage. 歌い手としてサラのワークによってより深みと落差、そしてステージの上でその歌の役割を演じるということの助けになってきました。
So without further ado, Sarah Barker. ではご紹介します。サラ・バーカーです。Thank you. And I want to acknowledge that Darcy is also an Alexander teacher and a teacher of musical theater and acting herself. ダーシー自身もアレクサンダー教師であり、それから音楽とアクティング演劇の、を教えることをしています。I'm also lucky she was available because she's very good on Zoom. それからダルシーはとってもズームが得意なので、ここにいていただいています。So we're going to do this a little differently than you've been doing other sessions. 今日は他のセッションとちょっと違うやり方で進めていきたいと思います。You're going to be turning your video off and then turning it on later. ビデオをオフにしたりオンにしたりということが起こります。And then off and on. オフにしたりオンにしたり。So I'll be leading you with Kanai by my side. その時にはカナイと一緒にそれをガイドいたします。Through some explorations. 説明をしながらその時にはガイドしますね。And then we'll come together and talk a little. ごめんなさい、ビデオオフの時に説明とかをして、また戻ってきてからお話をして、Turning on the video, as Kanai said. その時にはビデオオンにします。先に言っちゃった。And I'm hoping that gives us a little more of a sense of working for ourselves and then time to share. なので順番としては自分自身で一人でワークをして、そして戻ってきてシェアリングをするという形になります。Some people are going to have their videos off the whole time because they don't want to be seen or they would like to be just not on. That's okay. で人によっては常にビデオをオフにしていたいという方もいると思います。見られたくないとか他にやってることがあるとかで、それはそれで構いません。So let's start and you'll see kind of how this works. Turn your video off, please. では練習してみましょう。ビデオオフお願いします。And there you have Kanai and myself. そうすると画面にはサラとカナエだけですね。Christina, if I'm not sure why you're showing. If we could, there we go. That's excellent. いましたね。That gives us the biggest picture. これで画面が一番大きな状況に最大になるので。And Darcy's posted a little note asking you not to use the chat. If you do, it will go just directly to her, which is good. And then there'll be a point at which I invite you to use the chat. Sorry, that took too long. で、チャットボックスについてなんですが、基本的には使用しないんですが、個人チャットしかできなくなってるんですが、ダルシーに、直接チャットするようになります。ただ、その時にはこちらから指示をするので、それまでは使用しないようにお願いいたします。So let me talk just a tiny bit about what I think I'm offering. じゃあ、今日何をご提供するかについて短めにお話ししておきたいと思います。All of us, as Alexander teachers, understand that we can keep inventing ways to know ourselves and our bodies. アレクサンダー教師として私たちは常に自分の心と体の面倒を見るためにの、やり方っていうのを想像していく、作り上げていくということができると理解していると思います。So I looked at 3 parts of our practice that I think needs daily or daily renewal.
今日は、3つの部分からなる練習をお伝えするんですが、それは多分日々やっていく、練習していく必要があるものだと思います。で、変えていく必要がある。So I'm going to offer a way of exploring each one of those three. そしてそれら3つ、それぞれを練習するということを今日はご提案していきます。I'm going to pause for a moment because we've had a few more people join. 今何人かまた今参加なさっている方がいるので、一度お話を止めますね。And if you wouldn't mind turning your video off for right now, that would be great. Thanks. But the most important thing is that maybe I inspire you to do something else on your own. で、とっても重要なことは、私が提案したことで、皆さんの方がインスパイアされて、自分自身のやり方をやりたいかもしれない。So we're going to look at three things that I hope you remember and think of as important. 3つのことをご紹介しますが、そして、重要なこととして覚えている。So besides our basic direction with the head in relationship to the spine, 頭と脊椎の関係性という基本的なディレクションと別に、we're going to look at how to enliven and wake up the spine, 脊椎をどのように目覚めさせて生き生きとさせるか、how to continue to expand our awareness in the space, 空間の中で自分の意識をどのように広げていくか、and how to charge up, wake up the support system in the lower part of the torso. 胴体の下の部分をどのようにサポートとして、チャージアップさせるか、生き生きとさせるか。With those three things to support and help you with your direction, それらの3つの練習が、ディレクションのサポートになります。I think that you can make it easier and easier to apply the basic directions. それらをより楽に基本的ディレクションに応用していくことができると思うんです。So let's jump to the first one. じゃあその3つのうちの1つをやっていきましょう。I'm going to share my screen. 画面共有しますね。Some of you may have seen this on Facebook. この画面は Facebook で見た方もいらっしゃるかもしれませんね。And here's the first image. Let's see if 最 I 初の can- 画像です。I have to figure out how to get this to, there we go. これです。 Here's the first image. これが最初の画像です。Here's what I love about this image. たくさんのことが含まれています。The spine is in the middle of your body. 脊椎は体の真ん中にある。It's huge. 大きいです。You could often get to it by poking into your belly from the front. よく、前側、お腹側からこれのことを話していくことがあると思うんですね。And what I'm going to take you through is a few simple exercises to increase or strengthen that image. このイメージをより膨らませて強くしていくための、いくつかのシンプルなエクササイズをご紹介したいと思っています。So you are all by yourself there in your room. I hope you've made a little space for yourself to move. 皆さん、ご自分の周りにちょっとスペースがあるといいなと思うんですが、作れますか？ And you don't have to move yet, まだ but 動かなくていいですけどね。I'm moving my screen so you can see the first thing we're going to do. 最初にやることをお見せするので見ていてください。 And let me stop sharing and then 共有をやめますね。 and if she wants to make me more prominent. Thanks. So first thing we're going to do is very simple. Look to one side. 最初にやるのはとてもシンプル。片側を見る。
Come back to center and look to the other side. 真ん中に戻り、反対を見る。Then we're going to take it farther, a bit at a time. で、1回ずつ少しずつ遠くに距離を伸ばしていきます。So we're going to spiral the spine. そうすると脊椎をスパイラルに動かしていくことになる。So you're looking in there for sensation and any information about where your spine is and how it's working today. で、そうすると脊椎を感覚的に捉えることができて、そして、今日、ごめんなさい、脊椎がどこにあるのか、それから脊椎が今日どのように動いているのかという情報を得ることができます。So as you spiral around, would you think of spiraling around the front of your spine? 螺旋状に動くときに脊椎の前側がスパイラルを作っているのか。That's that column that's going through the middle of your body. と見られるでしょうか。なぜなら脊柱は体の真ん中にあるから。And Janet, if you would turn off your video, that would be super. So we're going to turn our heads. 頭を動かしていきます。回していきます。Imagine the spine. そして脊椎をイメージして。Turn our shoulders. 肩を回す。And now whatever you need to do, you're going to rotate through the pelvis. その後必要になるのは骨盤まで回転していくことです。Now release back to center. そして真ん中に戻ってきます。Now let's look at じゃあここで見てみまし how ょう。 we're keeping a connection through the whole spine back here. ここで脊椎がつながっている、脊椎全体がつながっていることを保ちながら、As you turn the other way, keep your hand here and 反 see 対を向いていくときに手をここに置きっぱなしで、 if you can figure out if you're pushing forward in order to rotate, in order to twist. ねじっていく、回転していくときに前に押していないか見てみてください。Am I pushing through here? ここから押していないかな？ Or can I press into my hand, back into my hand and rotate my whole spine? もしくは手の方に、手と一緒にありながら全体を回転していくことができるかな？ So you can do this sitting. 座ってもできます。寿 And 司。 you can also, and it's up to you how you want to do this. You can どっちで also, もいいんですけどね。 oh, sorry, I need a little more head there, I think. You can also do it from standing. It's going to give you new information about your feet. で、立ってやることも可能で、それによって足から来る情報もあります。 So again, we're turning 回っていきます。 and turning. 回っていく、回っていく。 Coming back, 戻ってきて、 turning. 回って、回って、回る。 What's happening in here, in here? ここで何が起こるでしょう？ You can put a little pressure on the bottom of the spine. I mean, the neck. Bottom of the 首の neck. 一番下のところに手を置いて、力を測ることもできます。 Or in the upper middle of your back. から背中の上、真ん中上辺に置いて、 Or my favorite place where I get a lot of information. I'm pressing forward with my hand, 私自身のお気に入りは、ここで手を前に押して、 matching that with my spine. 脊椎とマッチさせることなんです。 Try it with me. I hope you're all playing. 一緒にやってみましょう。 Invent some stuff, explore it, figure it out. どんどん創造的にやっていろんなことを見つけていきましょ I'm going to give you just another minute. う。しばらく時間を差し上げます。 Yes, check into your breath. Notice what's happening there.
呼吸をしてここに何が起きているか気づいていきましょう。It's okay to use some pleasurable muscular effort. 筋肉の働きを喜んで使って大丈夫なんです。And you can also try floating through it. それから流れを感じる、それを楽しむこともいいんです。But we're wanting to find the unity of the spine as we do this. これをやりながら見つけていただきたいのはユニティと統一性ですね。All right. Now I want to shift and I want to do a spine massage. じゃあ次に脊椎マッサージをやっていきます。So the nerves come out the back 神経は後ろ側通って、of the spine. 脊椎の後ろ側通ってますね。And I'd like us to massage as we roll forward. 前にロールをしながらマッサージをしていただきたいんです。Remember, you can also send your back back. Even as you're rolling forward, you're sending your spine back this way as you roll forward. 前に回転するときも、その回転するに従ってバックバックで後ろに脊椎を保ちながらやってください。Do this standing up. 立ってやりましょう。I'm going to start sitting because I'm a little closer to you, and then I'll go over and finish with standing. 私は今、まずここで見やすいようにコンピューター前に座ってやりますが、この後また立ってやりますので、皆さん立ってやってくださいね。Rub right below your skull. こする。頭蓋骨の底。ぐるぐる。ぐるぐるします。And 頭 then 蓋骨の底。 move down an inch, scrub again. こすって。And as you move your fingers down, で指をだんだん下に持っていきます。let one vertebra go forward, up and over. その時に、脊椎を上から一つずつ上に行って前にアップエンドオーバーで動かしてください。So you're waking it up with massage, and you're seeing if you can move as if you could move one vertebra at a time. マッサージをすることで、Remember the size. 脊椎を、ごめんなさい、マッサージすることで椎を目覚めさせながら、できる限りでいいので、椎骨一つずつを動かしていくように、そして椎骨のサイズを思い出しながらやってみてください。So I'm sorry, I've got to get this set right. またセッティングしま So す come with ね。 me, and we're going to roll down. 一緒にや So りましょうね。ロールダウンしていきます。roll down a little, come back up. 少しロールダウンしてまた戻るということをしていきます。 Roll down a little more and see そ where の後もう you 少 need し to loosen. Where ロ do ー you ルダウンすることで、 rub? どこ So が緩んでいくかを見ていきましょう。once I get to here, ここまで来たら、 I need to release my knees a bit. 膝を少し緩ませる必要があります。 And as I continue, 続けます。 oh, I notice this is very tight. So I'll あ、 come ここ here が first. 固まったのに気づいたからここに来ます。 Now I'll come back up. 戻ります。 Your spine is different than mine. 皆さんの脊椎は私の脊椎とは違うので、 So you're going to find other places that are tight. あ、固まったって場所が違う場所だと思います。 And I'll start again. もう一度やります。 Oh, now I feel here. あ、ここに何か感じたぞ。 And now there. あ、ここも And I come back up. 戻ります。 How is it changing? 何が変わったかな？ Can I live in the back where my spine is? 脊椎がある背中の方に寄りかかっています。
Now I'll roll down again, もう一度ロールダウンします。 and I'll stop if I get some place that's tight. どこかが固まったらそこで止まります。 Coming back up, 起き上がります。 and then back down. また行きます。 You know, I forgot to mention. I'm 言い忘れましたが、 neck free, head moves up, spine follows. ネックフリーで頭が動いて脊椎がついていく。 You might even find you need to rub in your legs. 足をこすらなくちゃって場合もあるかもしれませんね。 And take another 2 minutes. あと2分ぐらいやってみましょう。 And you may want to do this on the way up too. You might find some other spots that are sore or tight. 戻って起き上がっていくときにもどこか別の場所が固まったり痛みがあったりするかもしれません。 I'm going to give you some time to keep going. と続けてくださいね。時間差し上げます。 Tune into your breath as well. 呼吸してくださいね。 And every time you start again, either coming back up or coming back down, free your neck, send your head forward and away, and your spine lengthening. 毎回下に下がっていくときも起き上がっていくときも首を楽にして自由にして脊椎頭を上に遠くに持っていって脊椎がついてくるということを思い出してください。 All right. Come out of that, そこから戻ってきて tiny walk around and come back and turn your video on. 少しだけ歩いてぐるっとしたら戻ってきてビデオをオンにしてください。 And let's remove Kanai's spotlight as well. Oh, maybe she wasn't spotlighted, Riley. Don't worry about it. Or is she? Yeah? No. Okay, good. All right. Now, here's a question. では質問です。 What happened when you woke up the back of your torso? 胴体の後ろ側背面を目覚めさせると何が起きましたか？チャットに質問出ています。 Take a minute and think about it. 少し時間をとって考えてみてください。 You can see the question in chats. チャットで見ることできます。 And if you would like to speak to it, to your experience, ご自分の体験をお話ししてくださる場合には、 please raise your hand by going to participants at the bottom of your screen. 手を挙げてくださいね。で、ごめんなさい。参加者っていうところを見て、 Click on that, and then you'll see at the bottom of that little window, raise hand. この参加者っていうところをクリックすると手を挙げるっていうのが出てくるので、それで手を挙げてくださいね。 And it's always a contribution if you will share. いつでも皆さんからのシェアがあると、それは私たちに恵みとなります。 And Darcy will let me know who's willing to say something about this. 手が上がったらダルシーが教えてくれます。 The first hand raised was Morgan's. モーガンですね。 Morgan, turn on your microphone and your, I guess your camera's on, but turn on your microphone and let us know what you noticed. That was such a moving experience of self-love. It was so moving for me. I often coach people and teach people to be gentle with themselves.
all the time, right? But and I take time to stretch my own body because I need to do that to function, right? And I want to be able to do all the things I want to do in my day. And I call that self-care. But this experience of stopping the moment I felt any sort of resistance in the spine and back up and allowing that to be okay for me, and something other than self-care to stay functional. I'm going to ask you to pause and let's see if Kanai can Okay, thank you. what you said. You can summarize it at this point. Yes. モーガンは普段自分自身に優しくするっていうストレッチを生徒さんに教えたりしていて、それをセルフケアと呼んでいるんですが、今回の、今練習した体験というのは途中で止まって自分に気づくっていうこと、それから、固まってもいいっていうのを許すっていうことがとても自分にとって良かった。で、そのセルフケアというのがより機能するように感じられました。Oh, beautiful. Thank you. Please keep going, Morgan. So honestly, Sarah, I thought that I was being good to myself before with all these things that I do to keep my body functional. But I was not being gentle with myself. And this was so different. Yeah, Morgan, Kanai first. Sorry. 私は以前も自分に対して優しくしていたと思っていたんですが、今のをやったことでそんなに優しくしていなかったということに気づきました。It is different. 違うんですね、これって。I think a lot of our impulses studying Alexander technique have to do with fixing ourselves, making ourselves better. アレクサンダーテクニックをやることで私たちが何となしに自分を直していくんだというような方に向かいがちだと思うんです。That's not our fault. We've been educated that way. それは私たちのせいではなくて、そのように教育されてきているからなんですね。But this is stopping and saying, what do I need now? What do I feel now? で、今やってることっていうのは途中で止まって、今自分が何を必要としているか、何を感じているかを見ていくことなんです。Not how do I get better at this? これをどうやったらうまくできるかではなくて。I really am so pleased that you received it that way. そのように体験してくださったことを嬉しく思います。Darcy, who else? 他にいますか？ Next is Jenny. Jenny. Hi. I found that a very beautiful way of really noticing and being very present with what was coming up and what was happening, just noticing it, and the act of coming back and really beginning it, what seemed like the beginning again, which wasn't really the beginning again, was just another morph of the movement. Actually was a really great way to get a whole sense, and I absolutely got my feet in an instant. At one stage it was like whoosh, there I was. So it was great. Yeah, fantastic. Thank you. Somebody else, Darcy? Oh, sorry, Kanai. とても素敵なやり方で、今に気づく、ただ気づくということで、何度か同じ動きを始めるときに毎回始めるんだけど違う。で、自分全体を得るのにとても素晴らしい方法だと思いました。Thank you, Jenny. Next is Alyssa. Hi, Sarah. First of all, I really appreciate what you've just said about the distinction between fixing ourselves and caring for ourselves. Yeah, because I think every time I ask to coordinate is an act of
self-love. So giving a little love to our spine there, what I noticed is it was so useful to have the image in my mind of what, of the shape and the position of my spine. And of course, you know, my skeleton's right here. I look at it every day, but to really connect the movement to the anatomy while it's fresh in hand was, I did feel like that was really useful in my own body mapping. And I do feel more energized just in general from warming up the back of my body. I feel my energy flowing through the front and all sides. Great. Always. Thank you. Kanai, summary. 直すんじゃなくって面倒を見るということがとてもその区分けを話してくださったのが良かったです。セルフラブということですね。そして、自分のボディマッピングをクリアにすることがに役立ちました。それから、背中側を意識することで全体が活性化されました。Darcy, because I have taught in Japan, I know that our Japanese friends may be a little more respectful of other people sharing. 日本で教えてきた体験から日本の人たちっていうのは他の人のシェアしてくれることをすごく尊重する傾向があると思うんですね。So I believe we could keep sharing about this one exercise for the rest of the session. で、この今やった一つ目のセッションのシェアリングをずっとやることもできるんですが、So I'd like to have one more person to share, and if it could be someone from Korea or Japan. もう一人だけ、シェアをお願いして、でもしよければコリア、韓国とか日本の方が何かシェアしてくれたらなと思います。Anybody? もしよければですけど。Darcy is looking for hands from Japan or Korea. 手が韓国、中国じゃない、日本から手が上がるのを探しています。It's okay. We just pause for a minute. ちょっと時間を取ってみましょうね。大丈夫です。Okay, we have a question. Yeah. I'm sorry, I may pronounce your name incorrectly. Seong-un? Yes, it's not a question. It's my feedback about the activity. So no one is going to say something, so I raise my hand. Thank you. Well, I realized that I need more time to care about myself after this work. And then I knew that my back got easier and freer. And it will be I think it will be my favorite activity. So thank you, Sarah. Excellent. 誰も手を挙げないからなんか気を使って手を挙げたんですが、自分のことをケアするのにとてもいいやり方だと思いました。背中がもっと楽に自由になって、このアクティビティは私のお気に入りとなりました。As we go forward, 先に進みますが、anyone may offer anything about any of the exercises you experience. 体験したエクササイズについてどなたでもいつでもおっしゃってください。But right now, I want to move to the second exercise. 今は、2つ目のエクササイズに進んでいきます。And that is expanding our awareness to include where we are. 私たちの意識を今いる場所に向かって膨らませていく、そして周りを含めていくということです。So let's turn off all videos except Kanai and me.
では皆さんビデオをオフにしてくださいね。And get yourself into space, into a larger space. ちょっと空間のある場所、広い場所に移動してくださいね。There we go. Thank you for spotlighting me, Riley. All right, so we're going to just play 遊んでいきます。 using our imagination. 想像力を使って。 I'll give you some suggestions. 提案をしますが、 If you don't like them, you can make up other ones. それが気に入らなければ他の方法をやって大丈夫です。 Look down at the floor. 床を見る。 You're standing on sand. 砂の上に立っている。 How is that different? どう違うかな？ Can you dig your toes into the sand? 砂の中につま先を埋め込めますか？ Look up. 上を見て。 There are huge clouds above you. 大きな雲があります。 And maybe a few birds, like a hawk, way up there. 鳥が飛んでいる高いところ。 Feel that space. この空間を感じて。 Now you're on eggshells. 卵の殻の上に乗ってるよ、今度は。 They're crunching under your feet. 足の下で割れてるの。 Now there are dripping vines just above your head. 頭の上でワインが垂れてきた。 A little bit of rain. 雨か。 Coming. 雨粒でした。 And now see the real ceiling. じゃあ今度は今本当にある天井を見て。 How do you fill the space between you and the ceiling? 自分と天井との間の空間、どうですか？ What is really under your feet? 足の下に本当にあるものは何ですか？ Imagine there is a big tree right next to you. 隣に大きな鳥じゃない、木があると想像してみて。 The bark is very rough. 幹はとても粗い。 And the two of you are standing together. そして木とあなたは二人で共に立っている。 The tree's roots go under you. 木の根はあなたの下にもある。 On the other side 反対側には is a big pillowy quilt hanging. What is it? A quilt, a blanket. ああ、毛布がごめんなさい。Blanket. 毛布が下がっています。ぶら下がっています。 Oh, you could brush against it. Ooh. Ooh. そこに体をなすりつけることもできる。 Now, look back where the tree was. There's the room. じゃあ木があった方を見るとそこにはお部屋がありますね。 Be aware of how far away the wall is. 壁がどのくらい遠くにあるか感じて、 Or furniture. それから家具、 And on the other side, more 反対 wall. 側には Maybe long space. I don't know. や Where は you り壁があって、今いる場所によってどのくらいの距離かは分かりませんが、距離がありますね。 Now behind you, 後ろには you're standing on the curb, カーブの上に立っている。 but there's a street behind you. Lots of traffic. 後ろには道があってたくさん車が通っています。 You can hear the sound. 音が聞こえる？ Maybe feel the breeze. 車が通る風が感じられるかも。 Oh, now it's a cliff. It's a big valley behind you. ここは崖、後ろに谷があります。 And now it's a wall. あ、 Or 壁 the だ。 space of your room. お部屋の中に空間がある。 And now stand on a mountain and look out at a vista.
今度は山の上に立って景色を見ていきます。And you can see very far away. 遠くまで見ることができる。And now see the space that you're in. じゃあ今ある風景を見ていきましょう。 Take a little tiny circle walk around your room. お部屋の中を小さく歩き回ってみましょ As you walk around, う。歩き回りながら notice what you are sensitive to now. 今何が敏感になっているかに気づいてください。 Be aware that at any moment you can expand your space. どんな瞬間でも自分の空間を広げることができる。 Or make it smaller. または小さくすることもできる。 And let's say where you are. 今自分がいるところで Now make the space, it's like you have a bubble you're in. 自分の中に泡があるような感じで想像してみましょう。 And make it small. 小さくしてそれを。 So that may affect your breath, 呼吸に影響があるかもしれない。 but please keep breathing. でも呼吸はし続けてね。And just walk around and stay very small. 小さく保ったまんま歩いてみましょう。 What does that do to you? それでどんなことが起きるか。 You may be able to think of someone that walks that way, that doesn't have any space. そうやって歩いてる人を見ることがあるかもしれない。空間全くない人。 Try becoming them for a minute. それになって What's it do to your head, spine, neck? 頭、脊椎、首に何が起きる？ Now, you're going to have maybe 1 minute, 2 minutes, 1、2分かけてみます。 and move around the space any way you want to. 行きたいところどこでも動いていって、 But I'd like you to stretch this bubble この泡をスト a レッチして little ほしい。 bit and a little bit more and a 少し little ずつ bit 少しず more つ大きく。 until your bubble is the whole room that you are in. 今いるお部屋のサイズになるまで泡を大きくしていってください。 Just being playful, but notice how it changes the way you move. ただね、遊び心を持ってやってくださいね。で、何が動き方にどんな影響があるか。 What happens if you free your neck 首が、自由になったらどうなるでしょう。 and let your head move a little bit away and your whole spine lengthen as you expand your space? 空間の中で広がりながら頭が上に行って脊椎が伸びていく。 Keep going, just explore for another minute. もう数分続けてみましょうね。 As you walk around, 歩きながら I've now given you the power of being a human light bulb. 人間電球になったというつもりで、 So whatever you walk up closer to, it gets lit up. あなたが近づくとそこにあるものは光り輝く。 You're lighting up the ceiling. 天井を照らす。 Wherever you step, there's light. 一歩ずつ歩くたびにその場が明るくなっていく。 And make that light get bigger and bigger until it's lighting up all the corners of the room. その光をどんどん大きくしていってお部屋の角まで届くように。 Free your neck. 首自由に Let your head float. 頭が浮かび上がるように。 Find your spine. It's in the middle of all of that. 真ん中に脊椎があるのを見つけて、 Take another 10 seconds and then come back and turn あと on. 10秒したら戻ってきてビデオをつけましょう。 I love seeing people pop up. Fun. And I'll unspotlight me. I want to see gallery view here for a minute. That might be a little bit better sound.
All right. So just take a moment, では時間を取りまして think about that. 考えてみましょう。 Let me see. Yeah. I want to give you, I was going to give you a break, but I'm going to give you just 2 minutes because I'm going too long. ここで休憩入れるはずだったんですが、2分だけ差し上げます。ちょっとここまでが長すぎちゃったので。So you have 2 minutes to get away from the computer. You can leave your screens alive, but just go away. Go have a 2分 drink. 間、どっか行って水でも飲んできてください。 Go look outside. Close your 横 eyes. 目を閉じたり、横に行ったり、 Do something normal. 普通に過ごして。 I'm going to do something normal for 2 minutes too. I have to go away. My little gift. プレゼント。 Isn't that amazing, Violet? Did you just hatch that? Yes, I just hatched it. 今積んできたの。 One day I had extra food water for my orchids and I poured it on this. Exactly. Did. So this is the kind of thing I need to do for myself when I'm working on the computer. I've got to get connected out away from the computer. コンピューターで働いた後は離れた時にこういうものが私には必要になります。 So everybody come back. 戻ってきて。 One more moment, you can look at my beautiful violet. 戻ってきたら素敵なお花が見えます。 All right. Now, at the, I want to make sure I give us time. We'll probably have 10 or 15 minutes for you all to share more at the very end of this session. セッションの終わりに10分から15分ぐらいシェアリングの時間を取りたいと思います。 Just take a moment and note what you want to share about exploring this space. What happened? What did you do? 今のところは今の空間を感じるというエクササイズで何を感じたかぜひメモを取っておいてください。 And that's an imagination game you can play absolutely anytime. 今やったゲームというのはいつでも遊べるゲームです。想像力を使って。 To wake up your senses of where you are. 今自分がどこにいるかという感覚を目覚めさせるものです。
So we've looked at the spine and we've looked at space. 脊椎を見て空間を見ていきました。Now I want to look at a little more work, doing a little more work. もう少しワークをしていきましょう。Maybe it's just because I'm getting to be older and we start losing an awful lot of muscle mass as we get past 50. 50を過ぎますとだんだん筋肉が減っていきます。Or past 60. もしくは60を過ぎると。I am 1 year younger than Marjorie Barstow was when I first met her. 私は今初めてマージに会った時の彼女よりも1歳若い状態。And she was 70 years old. その時彼女は70歳でした。Wow, I made it. やったぞ。So, actually, I need to show you some pictures and then talk a little bit about them. 絵をお見せしてからそれについてお話ししたいと思います。So, I have figured out that I need to strengthen the muscles that are in the lower part of my body. 胴体の下の方にある筋肉をより強くしていかなくちゃいけないということに気づきました。And if I were in a school where standing up and sitting down, chair work were the only thing I did, I would have that strength. 私が学校にいた時には立ったり座ったりのチェアワークでそれを強めることができた。But I tend to apply Alexander technique to all my living activities. でも私はアレクサンダーテクニックを日常のすべての動作に応用しがちで、So now I've found that I need to do a little bit of attending to strengthening what I'm calling the undercarriage, the suspension system. で最近思うのはよりその、サスペンションシステムというものを強くしていかなくちゃいけないなとことを思っています。So I'm going to share my screen and you can all turn your videos off again. じゃあ画面共有するのでビデオをオフにしてください。And now I'm looking at the musculature that is deep, is what might be called deep core. 深いコアな筋肉と呼ばれる内側の方の筋肉を見ていただいてます。And I think of these muscles as the deepest layer of the postural system. これは一番深いところ、姿勢のシステムを作っている一番深いところと思います。You see that muscle that is, let's see if I can show you this way. Nope, not at all. So this here ここ is に the あるのが iliacus. 腸腰筋ですね、腸骨筋ですね。And these are the deep adductors. 深層外旋筋ですね。And then another layer. 別の層になりますと、You all know the psoas muscle 腸腰筋、大腰筋があって、connects into the iliacus. 腸骨筋とつながって、And another layer of adductors. 外旋筋の別のレイヤーがきますね。And this very long muscle この長い筋肉、needs to be long. 長くあるべきなんです。 Long. 長くあらなければならない。Let's see. And then from the back, 後ろから見た図。we're looking at the hip rotators. You see, 股関節の回旋する筋肉、 they connect to the sacrum, 仙骨につながっていますね。to the pelvis, 骨盤につながり、 and to the leg bone. 足の骨につながっている。And then finally we have the pelvic floor. それから骨盤底がありますね。Kind of like a trampoline basket.
トランポリン上のカゴみたいなものなんです。So I'm going to give you a few ways of waking that stuff up. これらを目覚めさせる方法をお伝えします。There's one more muscle that I like a lot. もう一つ私のお気に入りの筋肉がある。It's the serratus. 胸筋ですね。肩の筋肉ですね。It gives your scapula 肩甲骨を a solid structure foundation. 安定したものとしてくれます。So this muscle gently pulls the scapula down and around. 優しくここの筋肉が肩甲骨を前に下に持っていってくれる。And there are many muscles, but this one たくさんの筋肉がありますが、これは gives you a little opposition to this serratus. こっちの前鋸筋の方と拮抗して動きます。So you're getting this expanding. 伸びることができる。Yeah, toward the spine and around the ribs. 脊椎の方に脊椎の方へと、それから肋骨の方へと伸びていくんですね。All right, so let me get myself where you can see me. And what I want you to do is be on a chair 椅子の上 sort of sitting on one corner of it. この角の方を向いて座ってもらいたい。It's okay if you sit on a chair straight forward, but this kind of helps. まっすぐ前でもいいんですけど、角があった方がやりやすいんです。And what I want you to do やってほしいのは、is you can move your legs wide and narrow. All right, so here's what we're going to do. We're こうい going うこ to とをやります。 lift ourselves 自分を持ち上げて、 off of the stool or the chair 椅子またスツールから上がるぐらい。 using the pelvic floor, 骨盤底筋群を使って、 the backs of the legs, それから足の後ろ。 really lengthen yourself so you can even push yourself up. 上に押していいの。上に。 Hold up there. ここで止めて。 Release down but not collapse. Yeah? 落ちるんで、潰れるんではなくて解放していきます。 Now use a breath. 呼吸使ってね。 So you breathe in, the belly fills, and then 息を吸ってお腹が満たされたらふっと持ってきます。 and again. Now I know you're working hard. So 皆さんよく頑張ってると思います。 do a little less. What else can I still do this thing she wants me to do with less work? で、同じことをやりながら、より努力少なく同じことができるかなっていうふうに見ていってください。 Now watch my knee. 膝見て、私の膝を見て。 You see what it did? It went back. 後ろに行ったときこうなるの分かりますか？ Figure out how to do this without the knee going back. 膝が外に向かったまんまできるか。 Sending your leg out. 膝は外。 It takes kind of experimenting. 練習が必要です。 And at some point you'll go, oh, different muscles. で、どっかの時点で、ああ、違う筋肉だってなると思うんです。 The pelvic floor, the 骨盤 adductors, 底、外旋筋、 and deep, deep abdominals to lengthen. それから長くなるための深いところにある腹筋。 Let the scapula drape down and be wrapped forward, down and forward. 肩甲骨を下に前に行かせるのを許す。 So now we do that. And now arch and open back here. それをやったら、反って開きます。 And then come back to center. そしてセンターに戻って、 Do it again. もう一度やるよ。 Roll forward. 今度は前に丸めます。 You don't need to tighten your neck. 首を固める必要はないですね。
Bring the shoulders up. So all of your Alexander work is really helpful here. 肩をすくめる必要もないので、アレクサンダーのことがとても役に立ちます。Free your neck. フリー your neck、首を自由に。Release your head so your spine follows and curl. 頭を解放して脊椎がついていってから丸々カール。Stretch in the small of the back. そして後ろをストレッチする。 Do it again. やってみるよ、もう一回。Release the neck and arch 首を解放して反る。 and back. You don't have to take the arms along if you don't want to. That's up to you. 腕はね、広げても広げなくてもどちらでもいいです。And do it a couple more times. 何回かやってみましょう。 Adapt it. Adjust it. 適応して調整していきましょう。 Support from your pelvic floor. 骨盤底筋群を引き上げて、 Support deep and long. サポートを長く深いところから得て、 Let the shoulders be easy. 肩が楽になるように。 And now, direct your head to move delicately as your neck frees. 首が自由になることで頭が繊細に動いていく。 Look around, do a little bit of twisting now. Again, back to what we were doing earlier. さっきやったように周りを見るようにひねっていくのも加えましょう。 But now you have a little bit more support underneath. 下の方からのサポートが強まっていると思います。 That's great. So, come back. 戻ってきて、 And I'm going to give you 2 questions to think about. 2つの質問をお尋ねします。 And you'll use your blue hand by going down to participant and clicking on raise hand. If you can think of something to share about these 2 different explorations, space and support. 空間とスペース、今やったことから、シェアできることがあったら、ぜひ参加者のところからか、反応からもいけると思うんですけど、青い手を挙げてください。 And I'm also going pretty fast. So you're welcome to keep exploring if you like. So we now have some time to share. And if you want to keep experimenting on your own, you can do it with your camera on or with it off. But to come and share, I would like your camera on and your microphone on. So Darcy is looking and watching comments that are coming in. 今エクササイズ時間があまり取れなかったので、どうぞ今シェアリングの時間なんですが、よかったら練習続けてください。で、カメラはオフでもオンでもいいんですが、よかったらオンで、マイクもオンで、言いたいことがあったら、共有できることあったら、参加者のとこから青い手を挙げてください。So the first question is, how does it change the way you move to focus on your parapersonal space, the space around you? 1つ目の質問は、自分の周りのスペース、ペリパーソナルスペースと言いますが、そこに目を向けると何が変わったでしょうか。 And then the second question, how did you experience the support exercises helping you coordinate your whole body? 2つ目の質問は、 Go ahead. このコーディネーションを助けるサポートのエクササイズを体験して何を感じましたか？ And that question is asking for a positive or negative response. It's fine. 答えは肯定的でも否定的でも構いません。 Sarah, we have a raised hand from Carol. Carol. Hi, Sarah. Hey. I don't know if it was because of, the smaller image on my iPad. I was a little bit confused in I guess it was in the last one where we were sitting down on the corner of the chair, whether you were breathing in or breathing out with the. And yeah. so I ended up messing around with both because I wasn't sure. Yay. And it was a little, I think after I kind of filtered
Oh, sorry, can I go on ahead? I can- Okay. iPad で小さい画面のせいか、呼吸についてちょっと混乱して、どこで吸うのか吐くのかがよく見えないので、両方試してみました。So I'm not sure which way it was supposed to be, but I noticed for myself that I guess the inhale really sort of sent me so much more freely and easily into the whole arching backwards direction. かない。合ってるかわかんないんだけど、吸いながら反っていくとすごく自由に反れた。Yeah, I get that. そうですよ。And I was asking you to exhale, but it isn't a rule. 実は吐くっていうふうに提案をしていたんですが、それがルールなわけじゃないんです。I'm glad you had to experiment. 実験してくれてよかったわ。What else? Space or support? 空間についてもしくはサポートについてありますか？ Next, we have a raised hand from Tommy. Hello, lovely Tommy. Unmute yourself. Hit your microphone. Okay. Well, that was interesting because the first thing was your presentation was invitational. Join me. Join me. Yes. If you want to experience what I experienced, come and join me. Now, that was quite nice. And then it was simple, very simple. And as we performed all the exercises, we gradually loosened up a little bit in preparation for the outcome. And the outcome really was when it's like a symphony when you get everything playing. I don't know anything about music, but when you get everything playing, all of it come to a crescendo. And there was a crescendo to what you did. Yeah. When you let the feet go into the earth, because that's where gravity is taking us, into the center of the earth, and it's sending us up from your pelvis, it all made sense. It all made sense as to why you did what you did, when you did, as you did. So that's what I got. Thank you. Lovely. とても興味深かったです。まずはプレゼンテーションについてで、サラのやり方がとっても招待をしてくれる。もしよかったらこれ一緒にやらないというような、とっても素敵でシンプルだったことがまず感想です。それから、エクササイズをやっていくうちにどんどん自分が、少しずつって言いましたね、緩んでいって、その結果としてみんなが、この場がシンフォニーのようにどんどんクレッシェンドしていった。そしてそのクレッシェンドしていく中で重心を、足の下にある重心を感じて、とても、いい体験ができました。You can see the Kanai is used to me. Kanai is used to me. I'll unmute myself. Thank you. Darcy. Thank you, Tommy. Next, we have Kathy. So when I was playing with the support things, I learned that I like to use support on the side that really isn't helping me. Ah, beautiful. Yeah. So the context I hope I gave you with the first two exercises. 今のシェアリングとしてはサポートっていうのが多分役に立たなかったって言ったと思うんですけど、でサラがそれに対して美しいと言って、そして、1つ目2つ目のコンテキストとしては、内容としては might give you a formula for how now to sort all that out.
Sorry, can you say it again, please? May give you a method, a formula for now exploring, how do I change this? これどうやって変わるかしらっていうようなフォーミュラを与えるようなものなんですね。Again, not to get it right, 正しくやるんじゃないということをもう一度言っておきます。 but to build on that discovery. この発見を積み上げていくというのが目的なんです。Great. Darcy. Thank you, Kathy. Next is Keiko. Yay, Keiko. はい、日本語でいいですか？いいですよ、もちろん、of course。最初のイメージのやつと筋肉のやつと両方感想が言いたいんですけど、はい。イメージのやつは Can I? Yes, she has one each answers to two questions about image and muscle thing. Wonderful. どうぞ。イメージのやつはすごいいろんなイメージをすごく早くそれでこうなんていうのいろんな種類全然関係ないようなやつがいっぱい出てきたのが面白くってで Imaging the atmosphere or the circumstance was so interesting because I had various image quickly. Great. It changed a lot. それでなんか早いからこんなんできるかなと思ったけど I wasn't sure if I could do that because it was so quick, but だけどそれがなんかできるのが面白かったです。But I found out I could do that and it was so interesting. なんかこう経験がすぐに人は体験できるんやなと思って。So I found out that human beings can experience the experience so quickly. Yeah. それで空間がそれでだからなんていうの誰にでもできるしで私自身それでその部屋を感じた時にやっぱりバーって広くすごくなりました。And I thought everybody can do this. And I also could feel the space of my room after that. Good. それで、Yeah, go ahead. いいですか。筋肉のやつは難しかってあんまりできてるかどうか分かんなかったんですけど。The support exercise was so difficult that I don't know. I'm not sure if I could do that well. でもなんか首を楽にしてやるようにして、それであとなんかなんていうのかな股関節と骨盤底のやつってあんまり見たことなかったんですね。絵を。And I was trying to let my neck free, and I haven't seen the image of hip joints or the what's that pelvic floor. いやこの股関節と骨盤底を一緒 Hip に joints and 思うのが pelvic floor together. Thinking two of them together was not familiar to me. それでなんかエクササイズをやってる時はなんか結構それに集中してやってるけどイメージがちょっとあったのでなんかそれがこう無意識に助けになってできたか分からんけど歩いてみたらすごい足がすごい楽になってて楽っていうかものすごいグラウンディングしてました。When I was doing that exercise, I wasn't sure if I could do that well, but I guess the image helped
me doing that. And after exercise, when I was walking, I found out my legs are so easy or grounded. Wonderful. Yes. Thank you. Wonderful. Yes, thank you. Subarashi. Darcy. Thank you. Next we have Monica. Hey, Monica. Sarah. I'll just comment on the first activity and playing with space. And as I understand it, and you can correct me, but peripersonal space in neuroscience is a space within my grasp that I can pick up an object. So when I was in my room, in my space with my ceiling, my walls, and my floor, there's so much more of the electromagnetic kind of vibration between myself and the walls and the objects. So it was very object oriented. I couldn't escape being aware of objects and their need to be manipulated by me. And as I played with space and infinite space and extending space, that diminished because there wasn't that, it was a much slower, pressure. And so I was able to see beyond the objects, and it became more about my presence and my organism and not the objects around me. So my parapersonal space was the same, but it was transformed into a much less demanding and stimulating space. Wow, I love that. You do? I do. May I? Well, it's a gift to you then. Thank you for creating. Now the Kanai space is for going that. to repeat. 一つ目の空間で遊ぶ方の話なんですが、最初はペリパーソナルスペース、を使って小さくなった時に物と共振をしたんですが、物の方が私を支配している感じだった。それが自分を広げていったら自分が存在していて周りに物があるという感じで、周りのものがもはや刺激的なものではなく、自分自身でいられた。Thank you. Was that all you needed to say? I think so, yes. If that Okay. was fine with Kanae that I kept speaking, I realized. But it was definitely a change in stimulus without me having to inhibit. Yeah. インヒビションというのを考えなくても刺激が変わった。I just removed the stimulus altogether. Yeah. 勝手に刺激が変わっていった。So by shifting my attention to infinite space, it was a kind of inhibition of that I was able to choose that and not be reactive to the stimuli, which are real, that is going on of that oscillate, that electromagnetic impulsing back and forth. Good. あんまり聞こえなかったんだけど、その空間の方に意識を向けることでインヒビションではなく、刺激というのを変えていくことができて、なのでそのどっちかを選ぶこともできるんだなというのに気づきました。So I think it's easier not to clean my room. Yeah. 部屋片付けなくてもいいかも。Well, it very much is in line with what Marge Barstow would say. If you are マジョリー・バストが、yeah, sorry, go ahead. マジョリー・バストが言ってたこととつながるんですが、You are inhibiting if you are directing. ディレクションを送っていればインヒビションもしているということ。When you choose an action, and in this case, you choose another way of thinking, the inhibition happens. アクションを選ぶ、何をするかを選ぶ、今の場合は何を考えるのかを選ぶ、それによってインヒビションが起きる。So again, you don't have to fix your attitude. You change your thought. なのでもう一度言うと、振る舞い方を変える、直すのではなく、考え方を変えるんですね。
Yeah, it became an impulse to change my relationship to my Beautiful. what was in my peripersonal space. Yeah. By being more inclusive of what that space was connected to beyond my grasp. はい。自分とつながっているもの、周りにあるペリパーソナルスペースの中にあるものとつながって含めることで、自分の関係性が変わっていくということを学びました。So it's more comforting to know that there's space beyond what I'm manipulating. Thank you. 自分で操作をするというよりも、ただ含めるということかな。Okay, Darcy, I have time for one more. あともう一人。Okay, I would offer that anyone we don't get to, you can send me something in the chat and I can create a summary of shares that I can share in the chat at the end. Okay, our next in line was Holly. Holly. You can skip me. I'll put it in the chat. Okay. In that case, Kazuyuki? チャットに書いたら代読するので、和幸さんはどうぞ。体を動かす最初と、最後のやつも素晴らしかったんですけど、Although I liked the first and third exercise using our body, イメージをこうどんどん切り替えていって、今ある部屋を見たときに、I shifted my image of my space, and after that, when I looked at my room, もうなんか物の質感とかこう雰囲気の安全さとかがとっても入ってきたのが面白かったです。It was so interesting that I found out the quality changed and the atmosphere went to the safe. I could feel the sense of safeness. So it was interesting. そして見るっていうことは光が自分の中に入ってくるものだと思っていましたけど、I understood that the seeing means getting light towards me. They come into me, but 電球の、ゲームをやったとき、when we did the light bubble, human being light bubble game, 自分が物を照らすっていうときにこうすごくこう物とこう交流が起きるのがとっても面白かったです。It was so interesting when I lightened the objects. I could have a relationship between them. 自分の質感がもう全く根本から変わる感じがしました。So I felt my quality from my core changed. Oh, wonderful. Thank you. I'm sorry, we have 1 minute left. あと1分です。I think I'll take that minute. I see many of you that I did not get to say hi to before. Sachiko, Atsuko, ご挨拶できなかったけど。so many. Yeah. Thank you so much for coming. 来てくださって本当にありがとうございました。And I wish I had another hour just to hear what you discovered. 皆さんの発見したことあと1時間かけてお聞きしたいのですが、It fills me up and it wakes up my imagination. でも今それによって私のイマジネーションがまた目覚めると思うんですけどね。So let's remember, we've got the directions. ディレクションがある。But then we want to keep that spine alive. もう脊椎は常に目覚めさせていたい。And we can help it. それを助けることができる。And then we can be very playful with the way we are in our space, in our world. そして私たちはこの世界の中で自分の空間の中で自由でいることができる。And we can strengthen the postural system. そして姿勢のシステムをより強くしていくことができる。
So our direction becomes easier and easier. それによってディレクションがどんどん楽になっていきます。So my email 私 is の E メールアドレスは Sarah Barker 2 at mac.com. サラバーカー2 at mac.com。I would love to hear from you. 皆さんからの声をぜひ聞きたいです。And I would like to suggest that if you go to my website, 私のウェブに行くと easyalexander.com, っていうサイトなんですが、 you can find some other ways of playing with these ideas. これらのアイディアの遊び方がもう他にも書いてあります。You can email me. I want to hear from you, what you discovered. それで何を発見したかぜひメールください。And then I do have this little app, which is not yet in Japanese. 日本語はまだないんですが、アプリもあります。And then my Moving with Ease DVD is also you'll find on the website. ウェブで DVD も見つけられます。And this little old book is still out there on Amazon. これは Amazon にまだ売ってます。It's not, I don't sell it, but you can get it for $5. 5ドルで、私は売ってないんですが、Amazon で買えます。But please email me and tell me more. でぜひ感想をお寄せください、メールで。Thank you so much. Thank you so much for sharing with us today, Sarah. And thank you, everybody, for joining. Thanks, Sarah. Thank Bye-bye. you. はい、皆さん来てくださってありがとうございました。Thank you, Sarah. Thanks, Sarah. Thank you, Sarah.